Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq-anr aqjeq laer kur-eu ta laer dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma de. Yawirlav yawhuiq 2 yawnyir 28 khawr 32 lafkhoer aer-eu, Yawsanr saevdav naeq-eu laer kur-eu mae. Aqkar keuvle-eu aryamq-anr yawqghaq navluf-eu khoertav, ngar ngaq-euq Yawsanr saevdav-awr, nawmaf-euq aqbur aqli deuq ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Tsawrmawq deuq yufmav maqmawr-awr, yaqguq deuq khawf yawsanr lafkhoer siq-eu mawr-eu jeq ya taef-a. Aryamq khoeryamq keuvle ngaejawr, khaqdzerzaq zaqkhav-anr maqaer, yaqmiqzaq zaqkhav-anr maqaer, ngar ngaq-euq yawsanr saeqdav naeq ma. Mqtav khawr-eu mirtsaq khoertav khavjeq-aer ghae-eu jeq maeq-awr, siq saef-ir-awr, miqdzaq dof-eu uqkhoeq uq uq-aer jav taef-a. Guv duidui lar paq-aer ghae-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan khoernan keuvle-eu laer ghae-eu khoer maeqhu, nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala siqner ner-ir taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu tiqpav na deuq yadzeur-ir-awr, ngaq nae tserdov taq-euq khoerdeuq buq-ir lawr-ir jir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-anr bartirsaq mrnaeq-eu jeq Yawsanr Miqyaer nae maeqnaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 3 yawnyir 11 lafkhoer Yorhaq aer-eu, Nawmaf noeqpov noeqpar ni, ngar-aq, aqdir nawmaf-anr ircuf shawr naeq-eu bartirsaq mrnaeq luf ma. Aerkhawf, ngaq-euq maeqnan oeluf-eu ghaq ngar navmaqtser baoq huiq-eu mae. Ngar-aq, aqyawf-euq saeqnawv-anr yurnaeq-eu taef khawf maqgeur-a. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu miqdzaq nae nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq taef-a. Yawbae-aq, ngar aqyawf-anr maqsiq nya-aq. Aerkhawf, ngar aqyawf-anr siqnya-eu-aq, ircuf nae bartirsaq mrnaeq-awq laer ngaq-anr khaer-eu khoerghaq ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nawr aqcawq-anr bartirsaq mrnaeq luf ngae, tsawrhaq tiq ghaq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer yaf Kali-awr jawrgar nawr yamawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq mrnaeq-eu ghaq teughaq nga laer nawr yasiq nya taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Teumirnae, ngar khoer-anr yamawr-awr, tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq zaqyo mae laer sarkir kamq-eu ma laer aer-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr uvkaq le joersmr le-eu lawrgawv lof-aer yoerle ngae keuvni, Yeqlursaqlaeq meuq-anr dawq narhaq sher. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Ngaq Da-euq sarjax ngar nawmaf khoertav bijawr le-eu ma. Nawmaf mq khoertav-euq baoq maqya-euq khoerkeuvni, meuq lafkhoer dawqtawv siq. Nawmaf-euq khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaf Kali ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Khoernar, nawmaf lufdov-ir-awr, mirkhanq doeni-anr ir-awr, mqdzer mirdzer keuvni maeq-ir-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaertaq yaf-euq mae. Teumirnae, iqnan aqsurghaq yamr ta laer aernar, Kalizaq deuq Yeqsur-anr jan-eu deuq yamr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, Yawsanr Miqyaer zaqlanr deuq-euq khoertav byanle-awr, Beqdeqgordeq-euq arnan-anr Beqtuvluv maeqnaeq ngae pyeuflar-euq garkawv heu-aq, khoermae laer Yawirlav nae Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu gar toeqmaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 16-anr 21, yawhuiq 2 yawnyir 16-anr 21-anr keuvni haw, Beqdeqgordeq arnan heu ngae nan, Beqtuvluv heulof-aer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-euq armar paw aqyawf-anr taqhuiq taqmanr-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer aqyawf ya-euq mae. Nymq-mr nawmaf yagaq yamawr luf-eu lof-aer aqyawf saevdav naeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer Pawrluv khawf, Kalizaq deuq-anr Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-awq laer ghaq bif-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif-anr dawqpaeq yataq mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu garkawv-aq, Jarlif lafkhoer nae garkawv kawvma tiqkawv mae. Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqmyanluf nuima gm-awr Aqda Miqyaer nae noeqdov-euq jeq, Zaqyo Yeqsur khawf nuima tsaq-awr, Yawsanr Miqyaer mrbyan-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 23-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer mr-eu jeq-aq, Yeqsur Kali khawf nuima tsaq-awr, Aqda Miqyaer-euq nuinoeq pyeuf-eu jeq mr-eu gar, tsawrhaqzaq Yawsanr Miqyaer-anr heujeq-aq mrnya mae. Khoerjeq-aq, maqmr nya laer aernaeq-eu tsaq taef-a laq? Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq-aq, kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu kakhof-eu jeq yaghaq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Kalizaq pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer gar mr-eu mirnae, iqbax-anr khawmawr nya jan-awr noeqpov noeqpar-eu lafkhoer, Yeqsur jawrgar lar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq daefzir-euq lafkhoer jawrle-awr, Kali-euq mawrdo-anr daeqpuf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 13-awr 14-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq pyeuflar ghaq-eu nar, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daef-awr, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrnya ni, Yawsanr Miqyaer bartirsaq ya hageuf mae. Teumirnae, Kalizaq-euq daefzir-euq lafkhoer heu nyiq tiv luf yacan-eu mae. Tiq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu. Nyiq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer bartirsaq hageuf-eu jeq mae. Yawbae-euq tiv-aq, kakhof-eu jeq ya-eu gar taf-awr, nyiq tiv tiqtiv-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof-anr hawngae, kakhof-eu jeq yadzeur-euq Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu kharcuiv-eu ngaq gar aerghaqni hageuf-eu mawrlar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer-eu, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanle-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu mae. Smq gar-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu naeq-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu mae. Teugar durni, aqdui khawf Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu lof-aer, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu lafsawq sharpov-awr ymq-eu yawmuiq mae. Tiqpov tiqnav guv-awr shafdawr-eu mirnae maqngaeq-eu khoer-aq, maqbif mawf-aer maqbif-eu mirnae maqngeur-a. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 11-awr 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer aqda aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq zaq kaqmur sargar khaqlo bifnaeq ma lor. Ngaqshaq sargar arlawr nyaefnaeq ma lor. Ya uv sargar boeqka lafma nyaefnaeq ma lor. Nawmaf tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr lafsawq yawmuiq bifnaeq-eu siqnya mae. Khoernav maqtser, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda aqyawf-anr shar-eu deuq-anr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bifnaeq mawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer hawngae, ghaqkhaer deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr guiqlanq dawq maeq-awr, Kalizaq armur bae ngae, 35 khof-euq lafkhoer mirtsaq povlav parlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nymr tsov-eu-aq, tsawrhaq-euq ghaq hawr-eu yaqsiq tsawrganr nae taef-aer maqtsov nya. Zaqkaqlir yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Yeqlurbaqbeqlar-anr Sanqpaq Miqyaer nae aernaeq-eu dawq pyeuf-awr, baoq hawr-eu ghaq nae ghaqler nya-eu maqngeur-a. Ngaq-euq Yawsanr baqdanae taef-aer ghaqler nya-eu mae laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-awr, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq siqle-awr lafsawq ymq-eu lafkhoer yamr-eu mae. Aqda Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr, mirtsaq khoertav 40 nan jawr-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, 10 nan byanlar ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqkale-awr, zaqlanr deuq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hageuf-eu mae. Arnan khoer-aq, Beqdeqgordeq arnan-anr tsaq-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq laer aer-eu dawq heudawq-aq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer ymq taq-euq guiqlanq dawq mae. Bartirsaq laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, daeqpuq-eu, daeqanr-eu, nyaefpuq-eu laer aermawf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer bartirsaq hageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiq-awr guiqlanq pyeuf-eu nga. Iqnan keuvni puq haw mawr haw nya-eu tiqjeq pyeuf mae. Kakhof-eu jeq ya ngae, saflar paw-euq bartirsaq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Bartirsaq heudeuq-anr nae beugar mae. Tiqtiqjeq-aq, Kali-euq mawrdo-anr gawflarni Yawsanr Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 13 lafkhoer-eu, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, Yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqaer, aqdui dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer taef-aer bartirsaq khageuf-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer aqdui dawrluf-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq shaqzanq-euq lafkhoer bartirsaq, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer-eu, ngar Kali khawr-eu aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya mawf-awr, aqyawf-euq shaqzanq-anr daqcaw mawf-eu uqtaf, aqyawf shir-euq lof-aer shir mawf mir-a. Aqdui daqcoer ovcoer nar, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer dzoeqdzaq yamr taef-a. Aqdui aqyawf-anr maqhageuf nar, aqyawf khawf aqdui-anr maqhageuf-a. Kali yadaq-euq shaqzanq deuq aqdui-euq lafkhoer ghawqmya jeq jav-eu lof-aer, Kali baqdanae nuima sarlar-eu jeq khawf ghawqmyani jav mae. Nawmaf khawf Kali naeq-aer shaqzanq yadaq caw-euq nar, laqkhaq caer-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer panmaeq naeqlaf ngae, nawmaf khawf laqkhaq ya caer duidui taef-a. Kali-euq tsawrmyanr baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar nar, nawmaf guiqlanq huiq taef-a. Yawshaef khanqsaer khawr-eu Miqyaer-euq yawsanr nawmaf-euq khoertav jawrluf mae. Smr jeq tiqjeq, miqdzaq lafkhoer-euq bartirsaq mae. Oeq jeq tiqjeq, ircuf lafkhoer-euq bartirsaq mae. Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq aqjox-aer ghae la? Yawsanr Miqyaer saevka lef-eu mae. Aqda Miqyaer-euq dawqma sarjax mae. Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawmuiq yawshawr jeq-anr taf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq bif-eu hawr-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq bisiq le-eu laer laeqhmq-eu gharduq mae. Sarkir kamq-eu baoq pyeuf-eu mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmrbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, uqdawq dawq navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.